Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you today? I hope all of you always be fine. Anak-anak, hari ini kita akan belajar. Sebelum belajar, mari kita membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Let's start to study. Anak-anak, pasti di antara kalian pernah ke kebun binatang. Apa yang kalian lihat di sana? Ya, benar sekali. Di sana kita melihat beraneka ragam binatang. Nah, kali ini kita akan mempelajari animals, yaitu nama-nama binatang dalam bahasa Inggris. Mari kita mempelajari bersama. Animals yang akan kita bahas kali ini ada 4 macam, yaitu tame animals, binatang jinak, wild animals, binatang buas, animals live in water, binatang yang hidup di air, dan yang terakhir, animals live in land, binatang yang hidup di darat. Baiklah, kita mengenal tame animals, binatang jinak. Listen and repeat after your teacher. Ayam jantan, cock. Ayam betina, hen. Kucing, cat. Anjing, dog. Kelinci, rabbit. Kambing, goat. Domba, sheep. Kerbau, buffalo. Sapi, cow. Bebek, duck. Baiklah, kita lanjutkan dengan mengenal wild animals, binatang buas. Listen and repeat after your teacher. Singa, lion, harimau, tiger, macan tutul, cheetah, gajah, elephant, snake, ular. Elang, eagle, buaya, crocodile, beruang, bear, serigala, fox, badak, rhinoceros. Baiklah, kita lanjutkan dengan mengenal animals live in water, binatang yang hidup di air. Listen and repeat after your teacher. Kepiting, crab, ikan paus, whale, ubur-ubur, jellyfish, gurita, octopus, dan ikan badut, clownfish. Ikan hiu, shark, bintang laut, starfish, kura-kura, turtle, lumba-lumba, dolphins, dan kuda laut, seahorse. Baiklah, kita lanjutkan dengan mengenal animals live in land, binatang yang hidup di darat. Listen and repeat after your teacher. Jerapah, giraffe, monyet, monkey, kuda, horse, keledai, donkey, rusa, deer.
Baiklah, kita lanjutkan dengan mempelajari vocabulary yang berhubungan dengan animals. Eat. Makan. Feed. Memberi makan. Meat. Daging. Long. Panjang. Pet. Binatang peliharaan. Swim. Berenang. Run. Berlari. Fly. Terbang. Bagaimana anak-anak? Kalian sudah mulai memahami nama-nama binatang dalam bahasa Inggris? Kalian kalau belum lancar mengucapkannya, perlu latihan berulang-ulang kali. Ibu yakin kalian pasti bisa, karena kalian anak-anak yang hebat. Baiklah, mari kita lanjutkan dengan materi selanjutnya. A snake has poisonous liquid. Ular punya cairan beracun. A cat is so cute. Kucing sangat lucu. A fish can swim in the water. Ikan dapat berenang di air. A hen produces the eggs. Ayam betina menghasilkan telur. Eagle can fly. Elang dapat terbang. A tiger eats meat. Harimau makan daging. An elephant has a long nose. Gajah punya hidung panjang. A lion is a king of the jungle. Singa adalah raja hutan. A cow produces milk. Sapi menghasilkan susu. Baiklah, agar kalian lebih memahami materi kita kali ini, Ibu akan memberikan kalian tugas, yaitu mencari lagu tentang binatang dalam bahasa Inggris, lalu nyanyikan lagu tersebut dalam bentuk video. Sekian dulu pembelajaran kita kali ini. Thank you for your attention. See you next time with a new subject. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.